Será. Estamos en un nuevo video. Como pueden ver, estamos en la milpa. Venimos a poner trampas para ver si caen los animales que están comiendo las cepas y unas milpas también. Vamos a poner las trampas. Será. Ah, Como asesinar los cotuzos. O si no, el perro. Lo que caiga. Ujú. Los cotuzos creo que va, va. Taltusa. Taltusa también. Cotusa, acá no. Banyak banyak juga. Pero una no, sí, me queda más. Dejen. Juan na hiena, shalure. Pero kuna chica chi. Kuna siya? Pagkara ko na kali? Kala. Sila ka? Mga kuna eskala arman. Sabe, cuidado. Ito makusta na chale sa ikan. Mga kun na. Ayun. So na wali hulbe na ho no no bek ana ho awonik. Na wali hulbe. Na, hichida. Sani ha choko. Kats katsire ruchire. China es ruchire. No se ve eso, sí. Te ida. Chira no? Yala. Na talay dan. Pekta gini tao dyan na. Guna shikta. Umpak arah siya ka. No, tama. Shit na ba Mhm. Ni el diablo lo levanta. Ah, toca la res Julián. Oye, está anda. Manine? Oh, está kan. Bata kung mucho. Ano? Terus ng picture. Amas ni kubela. Tara. So, hindi nga kabaro. Porque naking anak taon. Mana che? Eh. Chile be? Pa bag ya. Nah nah set cakap ba na mana reka cakap che si che na be na kana be na kaje. Si ma che pe na kana cakap. Ah, Ay, ikaw kay kwan kay. Será. Sé que más tsura kira. Mayak sing. Mas asaru chile. Okay. Oh, تتقل انا بس خلو جا انا كيك كيك كاميرا كاميرا يا لازم كرك يا وانا كنا كاميرا خل اوراق زينا كاش اي كوره Aquí tamule. Tamule ya sabes. كي ويا سيني جركان انا تشلق باوان هير باك نشناق تاعي Mana ba? Kau kacau video. Eh, chapa ya. Ini kata sale ring ro. Maka? Aham. Ya. Sanso. Chica, qué hierro.